Malam ini aku ingin bercerita tentang cinta yang tumbuh di antara luka, tentang rindu yang melawan batas, dan tentang aku yang mencintai wanita yang seharusnya kupanggil ibu dari temanku sendiri. Ini bukan kisah yang mudah. Ini kisah tentang hati yang terlalu berani mencinta di tempat yang seharusnya hanya ada batas dan hormat. Aku pikir waktu akan menenangkan keinginan yang terlanjur bersemayam di hatiku. Tapi semakin aku mencoba menjauh, semakin aku tenggelam dalam pesonanya. Bulina, ia bukan sekedar ibu temanku. Ia adalah pelabuhan sunyi yang selama ini kucari. Kadang, jiwa yang terluka hanya butuh satu sentuhan untuk mengerti bahwa ia masih pantas dicintai. Beberapa minggu setelah aku mengutarakan isi hati pada Bulina, aku kembali datang ke rumah Randy. Kebetulan Randy harus pergi menjemput adiknya ke luar kota, meninggalkan aku dan Bulina berdua di rumah. Malam itu, suasana rumah begitu sunyi. Hanya suara detak jantungku yang memburu dan desiran angin yang mengiringi detak jantungku. Bulina membuka pintu, mengenakan gaun tidur tipis berwarna krem. Mata berbinar, ada keraguan, tapi juga kerinduan. Aku mendekatinya perlahan. Tanpa banyak kata, aku memeluknya, merasakan tubuhnya yang gemetar di dalam dekapanku. Ada pelukan yang bukan sekedar mendekatkan tubuh, tapi menyatukan dua jiwa yang sama-sama terluka. Kami melangkah ke dalamnya, membiarkan pintu tertutup di belakang kami. Di kematiannya itu, semua batas lenyap. Aku menciumi setiap lekuk tubuhnya dengan kelembutan yang penuh rasa hormat. Tangannya meremas rambutku, napasnya memburu di telingaku. Bulina membisikkan namaku di antara helaan nafas panas, membuat seluruh tubuhku bergetar. Cinta sejati tentang bukan memiliki dengan paksa, tapi tentang menyerahkan diri dengan penuh rasa. Kami menyatu dalam irama yang hanya bisa dipahami oleh hati-hati yang setara. Aku menciumnya, menciumi setiap inci kulitnya, membuatnya melenguliri dalam kebisuan malam. Tangannya menggelayut di punggungku, melingkari tubuhku, seolah ingin menghapus semua rasa sepi yang pernah ia alami. Di tengah gelora itu, tiba-tiba, bruk, pintu kamar terbuka dengan keras. Aku memutar kepala dengan panik. Dan di ambang pintu, Randy berdiri, menatap kami dengan mata membelalak, penuh kemarahan dan kekecewaan. Aku segera menarik selimut, menutupi tubuh Bulina yang terkejut dan menangis. Kadang, dosa terbesar bukanlah mencintai, melainkan mencintai di saat yang salah. Randy menggenggam tangannya. Namun, ia tak memukulku. Ia hanya mengungkapkan kami dengan penuh luka yang tak pernah bisa aku lupakan seumur hidup. Dengan suara bergetar, dia berkata, "Aku gak mau lihat muka lu lagi, Ra. Mulai hari ini, kita bukan teman lagi." Lalu ia membanting pintu, meninggalkan kami dalam kesunyian yang lebih menusuk daripada kemarahan manapun. Bulina menangis di pelukanku. Aku pun hanya bisa memeluknya, membiarkan air mata kami jatuh tanpa suara. Cinta kadang datang dengan indah, tapi pergi meninggalkan luka yang tak pernah benar-benar sembuh. Malam itu, aku kehilangan sahabatku. Dan meskipun aku memiliki cinta Bulina, aku tahu ada harga yang harus dibayar untuk setiap kebahagiaan terlarang. Dalam cinta, terkadang yang paling menyakitkan bukanlah kehilangan, melainkan ditinggalkan tanpa pernah benar-benar dimiliki. Tapi apa kalian tahu? Setelah meyakinkan Randy benar-benar pergi meninggalkan rumah,
Bu Lina seperti tak mau kehilangan momen. Dengan sisa air mata yang menggantung di matanya, dia berbisik, "Kita lanjutkan saja yuk." Tentu saja aku kaget. Tapi sesaat, Bu Lina seperti tak mau memberiku ruang untuk mengeluarkan kata-kata. Dia langsung mengulangi adegan awal. Sebagai orang yang sedang kasmaran, aku pun tak mungkin bisa membiarkan perempuan yang aku cintai ini disiksa keadaan yang membuat dirinya sudah tak tahan. Api sudah terlanjur membakar, dan kami pun sama-sama menari dalam alunan lagu yang mendayu. Kami telah terlalu jauh melewati batas. Dan sejak saat itu, tanpa sepengetahuan Randy, kami tetap bertemu, menyatukan cinta. Meski kadang aku sendiri heran, sebenarnya ini cinta atau apa? Bu Lina begitu bahagia, selalu mengajakku setiap Randy tak ada di rumah. Siang malam, pokoknya setiap ada kesempatan. Sampai kami tak tahu berbedaan antara cinta dan nafsu. Semua berjalan tanpa ada rasa sesal. Yang kami rasakan hanya rindu dan harus bertemu. Aku tahu ini salah. Aku tahu ini salah, tapi hatiku bahagia saat bersama Bu Lina. Dan jujur, itu satu-satunya momen yang membuatku tetap hidup. Dunia pasti memaksa kami berpisah, tapi kami lebih memilih tetap saling memeluk dalam diam. Cinta terlarang ini mengajarkan bahwa kebahagiaan kadang tumbuh di ladang luka. Kita akan melewati setiap badai yang datang. Kita akan menemukan jalan keluar.